E te iwi, kua tata ki te 30 rā te kaipuke Rina e mau ana ki runga i ngā toka o Otāiti i te moana ā-Toi, ā, tērā ia te heitara he āwhā kei te haere ake ki Tauranga hei ngā hāora e tū mai nei. Nā, konā anō hoki te pātai, āe rānei ka kotahi tonu tōna tākere, ka pakaru mai rānei? He ngōki haere ki tātahi ngā mahi nui e kōkirihia ana, i runga i te mōhio mā tēnei anake e kore ai ngā hinu mai te Rina e noho motuhake ki roto o ēnei oneroa o Papamoa. I tēnei wā, nā te huri o te āhua o Tāwhirimātea me Tangaroa, he māharahara nui kua puta mō te Rina. E ai anō hoki ki ngā tohu a Tāwhirimātea, I ngā haora o ināianei, tae atu hoki ki tēnei pō. Arā ka eke kē ngā ngaru ki te 5 mita. Tērā pea ka pākarukaruhia te potira a Rina. Kai te whakareri mātou mō te āwhā kai te haere ake a te pō nei. Ākene pea ka whawhati anō, ka pakaru, ka aituhia anō e te kaipuke nei, i te mea kua kite e ngā kairuku ā, he whawhatinga hou. Hai tā Joe anō, kei te noho reri ngā iwi o Te Moana-a-Toi. E rua wiki nei, e toru wiki nei e whakareri ana mātou, he mahere, ā, pēnā ka pērā te āhua o te kaipuke nei, ā, ka taea e mātou te whakarite ngā āhuatanga ki te, ā, ki te āta. Titiro ki tērā o ngā kaupapa mai i te Maritime New Zealand. Ā te pō nei ka kitea ai pēhea atu te ahu o tēnei take. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.